Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añí Ansari, Arkan News Agency r torfótti. Aijja 31 tarík August 2020, cómbaror hóbor. Arkan Today. Hóboror surki. Aiyédde vote bekkún cámil asé dé dimokresir noiya rastar mouka hoiyé OHCHR e. Covid or zoriya aza bon goijjé dé etolla kúrak nafar Arkanot. Bangladec Ukiya elakat fozzat ói zohóm óiye 12 zon. Decóitta ói no faisala goríbar muthé racthiri takotwaror adikar asé dé. AA mazé poribaror membar cámil asé dé etolla Rakhine Parliament membar vote ot ói nofarer cámil. Hóboror tofsil. Bormat aiyédde vote ibát Rohingya cámil hom abadi ókkole mehsus gorédde jurum ókkol edde jurumor asól zorore hál goríbar mouka buli OHCHR South East Asia r UN insani hókor dhaiye zor di hoiyé. Bormar hókumote zodi dimokresi edde insani hókore amolot anedde háñsa óile Rohingya ókkolore yó vote ot mukabela goríbar ar vote ot vote dibar adikar diya foribó buli hoiyé. Arkanot decór bútoror Covid-19 fara bori zargói dé etolla cóor ókkol bekkúnot górottí baáre nonilibár edde ek cóorottí ek cóorot aza nogoríbálla pabondi lagai diyé dé etolla ek kemp cámil uttor Dákor cóor ókkolot asé dé begór kemp ókkol, laráir begór kemp ókkol ar fara ókkolot din guzara goríbar kúrak bon ói giyégói. Dec bidecór dhai óiye dé ICRC edde WFP ar somaji dhai ókkole kúrak foóñsai dilé yó modotin nofar ar nofoóñsedde ére kúrak bon ói táikke. Covid-19 bori zargói dé iín asór fán kabu goríbolla UN óite INGO ar NGO dhai ókkol bekkúnor ham tiya gorái félaibolla gelle 10 din agottí loti hókumotor torfótti hókum niyalai diyé. Muthé basibar hifazoti saman, dabai durus ókkol modot goillé yó kemor zimma asé dé ítara óuk, farar zimmadar ókkolor duara óuk, modot goríbar ijazot diyé, baki ham bekkún bon gorí félaibáye. Bangladec Rohingya kemp diyanot dhai duwar mazé yaba tijarotor bolbolar babote fozzat óiye dé wakiya ekkán óiye hoi Dhaka Tribune News ot leikké. Koksbazar elaka Ukiya upozila Kutufalong Rohingya kempor dhai duwar mazé dui din fán fozzat óiye dé ére 12 zon zohóm óiye buli hoiyé, hálotore kabu goijjé buli APBn 14r Police Commissioner Muhammad Atikul Islame hoiyé. Ar fozzat goijjé dé asami ókkolore dóribolla kucíc gorér, kemp ókkolot yabar babote fozzat solodde deri ór buli yó hoiyé. Dunu dakor kempot fozzator zoriya Kuriyan guzarahána edde faní dede thenki ókkol tobah ói giyégói. Fozzat óiye dé ére hifazoti dhai ókkol edde APBn or membar ókkol foóñssi dé ya fozzat goijjé dé dhai dunuwa dhaiye goi dé yíano hoiyé. Bormar mazé parliament membar bonibó dé ibá decóitta dé yían immigration ottí niyalai diyé dé decóitta takid kat nomuna 9, 6 kaji yáto amata kat immigration nomuna 2 ore fúañti pec gorá foré, ar nizore zonom diyé dé ya maa bafe dóijje dé 9, 6 kaji yáto immigration nomuna 2 ore fúañti tuli diya foré. Zodi UCC hodé decóitta kat dóijje dé óile sabut ókkol fúañti tuli diya foribó. District ar division or voter commission branch e sabut iín mozin bonibó dé nomainda dé íbar maa bafe dóijje dé sabut ókkol loi vote ot mukabela gorí faribó ar nofaribó faisala goríbo. Zodi decóitta óibar ar noóibar cóba tákile nomainda iín decóitta ói ar no decóitta takid goríbolla banai di raikké dé wozarat dhaiyor faisala luwa foribó. E faisalar uore etminan no tákile hókumotor dhaiyor ére apil gorí faribó. Hókumotor dhai íba óiye dé manúic ekzon decóitta ói ar no akéri faisala dede adikari dhai immigration no. Hókumotor dhaiye honó ekzon decóitta ói ar no faisala goitté honó wajá sáf gorí buzái dibar zorurot sára pakka gorí fare. Étolla manúic ekzon decóitta on ar no on hókumotor faisala akéri bone de. Cóorot ar distrikottí bekanuni faisala goijjé dé yían pakka no. Aiyédde bútor mukabela goríbou dé nomaindar nam neillé dé eré Arkanor parliament member ekzonor fua militarir tupor garir lockor furan Major Aung Min Soe gelle 2 bosór age AA partit cámil ói giyé dé etolla cókfuti bútor mukabela goríbar dorhás diyé dé baf U Pho San re bútor komicónottí inkar gorí diyé buli Mog Koumi Parti AMP ttí Daw Ei Nu Sing e hoiyé. Bútor ain kanunor niyom 10 dháiyemuk mozin bagillói taaluk asé hoi baijjé buli parliament nomaindar namottí buzái dileyó distrik ofisottí sabut no de buli wokil óiye dé Daw Ei Nu Sing e hoiyé. Baf loi fua loi, fua militarit accíl dé yáloti honó mikkattí taalukak no accíl buli baf óiye dé U Pho San e zahir goijjé.